АллахӀа йоах: ولله ملك السماوات والأرض. Сигаленашка, лаьтта йола йола паччахьалкхе АллахӀа я. Паччахьалкхе АллахӀа я, низ АллахӀага ба, чӀоагӀо АллахӀага я. Ший хьакъ долаш вола паччахь АллахӀ мара вац. Кура ле йиш йолаш вола паччахь АллахӀ мара вац. ХӀана? ХӀана аьлча из مالك الدنيا ويوم الدين. Укх дунен, къематдийнан паччахь ва из. Даиман хургволаш вола паччахь ва из. Даиман ший паччахьалкхе хургйолаш вола паччахь ва из. Цун паччахьалкхе дӀаяргьяц. Укх дунен чухь болаш бола паччахьий, кура ле йиш йоацаш бола паччахьий, цар паччахьалкхе дӀаяргйолаш я, АллахӀа паччахьалкхе даиман латтаргйолаш я. والله على كل شيء قدير. Из АллахӀ деррига хӀаман тӀа низ кхоачаш ва, шийна лайнар хьадеш ва из. إن في خلق السماوات والأرض, сигаленаш, лаьтта хьакхолларгахь, واختلاف الليل والنهار, ди-бийса хувцаяларгахь, لآيات لأولي الألباب, хьаькъал болаш бола даьшта, хьаькъал болаш бола наха аяташ да цунгахь. Уйла еш бола наха уйлар да цу хӀамагахь. Малаш ба уж? الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. АллахӀ хьехавераш ба хьона уж, ура латташ, Ӏохайша багӀаш, шоай оагӀонаш дӀатайжа болаш, шоай деррига хьалашкахьа АллахӀ хьехавераш, АллахӀа кхерараш, цу наха аяташ да шоана. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. Цар уйла ю шоана сигаленаш, лаьтта хьакхолларгахь. Сигаленаш, лаьтта хьакхолла, цу сигаленашка, лаьтта, цига мел йолаш йола махлукъаташка. Лоамаш, хий, сигаленаш, субхьаналлахӀ, субхьаналлахӀ, ма чӀоагӀа махлукъаташ я шо. Иззал чӀоагӀа шо хинначул тӀехьагӀа шо хьакхелла волаш вола Халикъ ма чӀоагӀа ва. Цар оал хьона: ربنا ما خلقت هذا باطلا. ХӀай тха Даьла, ер деррига хӀама дийха долаш хьакхелла дац Хьа. Цхьа ший хӀадаф йолаш, цхьа цель йолаш хьакхеллад Хьа ер мел долаш дола хӀама. سبحانك فقنا عذاب النار. Я АллахӀ, Хьо цӀенва оаха Хьо стоам мел боацаш дола хӀамах, кераста наха Хьоца деш дола ширках, керасталах, Хьо цӀенва оаха, Хьо цӀенва цох. فقنا عذاب النار. Хьай Ӏазапах тхо лораделахь. سبحانك فقنا عذاب النار. Я АллахӀ, Хьай Ӏазапах тхо лораделахь.